Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян анлӑ пресс-конференци ирттерчӗ. Журналистсем халӑх пурнӑҫӗн мӗнпур тытӑмӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Пресс-конференци икӗ сехет ытла пычӗ. Михаил Игнатьев республика тата муниципалитет шайӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрсенче ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Ҫавӑн пекех унта федераци хаҫат-журналӗн тата интернет-кӑларӑмӗн регионти журналисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кризис пулнӑ май вӗсем экономикӑри лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗҫ. Хамӑра ял хуҫалӑх таварӗпе тивӗҫтереетпӗр-и? Ҫураки ӗҫӗсене ирттерме укҫа-тенкӗ ҫитет-и? Михаил Игнатьев кӑҫал пирӗн те Раҫҫейри ытти регионсем пекех перекетлеме тивнине палӑртрӗ. Апла пулин те пуҫланӑ объектсене малалла тӑвӗҫ. ФАПсемпе ача сачӗсем ҫӗклесси те чарӑнса лармӗ. Калаҫу тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. Чӑваш Енре ҫӑмӑл атлетика енӗпе команда чемпионатне ирттересси, литература ҫулталӑкӗнчи пулӑмсем, Раҫҫей йышӗнчи ҫӗнӗ субъектпа Крымпа ҫыхӑнусем йӗркелесси. Республика Пуҫлӑхӗ мӗнпур ыйтӑва уҫҫӑн тата туллин хуравлама тӑрӑшрӗ. Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре республика ертӳҫине суйлӗҫ. Михаил Игнатьев суйлава хутшӑнма хатӗр-и? Чи кӗтнӗ ыйту, паллах, ҫакӑ пулчӗ. Эпӗ каларӑм, суйлав ирттермелли законпа усӑ курса хам кандидата тӑратасшӑн тесе. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш. Эсир каларӑр, халӑх шанӑҫӗ пур-и, туять-и тесе. Эпӗ чӑнахах та ҫав шанӑҫа туятӑп. Мӗншӗн тесен тӑтӑшах тӗл пулатӑп Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсемпе, депутатсемпе, обществӑлла деятельсемпе, кам политикӑра паянхи куна хӑйне туять, кам ҫак политикӑра яланах хутшӑннӑ тата хутшӑнасшӑн. Вӗсем ыйтаҫ мана, ман кандидата хама хам тӑратмашкӑн. Эпӗ хурав панӑ чухне эсир ыйтатӑр пулсассӑн, эп хирӗҫ мар терӗм хам кандидата тӑратмашкӑн. Пресс-конференцие туллин пирӗн эфирта паян 17 тата 21 сехетре курма май пулӗ. Вӗсен тӗп ӗҫӗ – айӑплава пурнӑҫа кӗртесси. Тӗрмесемпе юсанмалли колонисенче ӗҫлекенсем ҫак кунсенче хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн тӗп тивӗҫ – йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисене хупса усрасси мар, вӗсене юсанма пулӑшасси теҫҫӗ вӗсем. Федерацин уголовлӑ айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленинче музей та пур. Кунта виҫҫӗре яхӑн экспонат упранать. Тӗрмере ларакансемпе вӑрттӑн ҫыхӑну тытмалли мелсем, йӗплӗ пралук леш енче ларакансем ӑсталанӑ тӗрлӗ ӳнер ӗҫӗсем упранаҫҫӗ музейра. Пирӗншӗн вӗсем кӑсӑк экспонатсем. Колонисенче ӗҫлекенсемшӗн вара вӗрентӳ пособийӗ вырӑнӗнчех. Чӑваш Енри учрежденисенче паян 7000 яхӑн ҫын юсанать. УФСИНӑн республикӑри управленин ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыракан Александр Робота хӑйне пӑхӑнса тӑракансен ӗҫне ӑнӑҫлӑ тесе хаклать. Йӗркене, саккуна пӑснисене йӗплӗ карта леш енче ӗҫлеме май туса пани юсанмалли тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри тет вӑл. Пӗлтӗр колонисенче ӗҫ центрӗсем тупӑшлӑ ӗҫленӗ. Йӗплӗ пралук леш енче ларакансем ҫӑкӑр та пӗҫереҫҫӗ, строительство материалӗсем те туса кӑлараҫҫӗ. Айӑпланакансене ирӗке тухсан хӑйсем вырӑнне тупма пулӑшасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Шӑпах ҫак тӗллевпе юсанмалли учрежденисенче преступниксене тӗрлӗ профессие вӗрентеҫҫӗ. Поварсем, слесарьсем, столярсем. Пурте ирӗкре кирлӗ специальноҫсем. 2013, 2014 ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енри юсав учрежденисенче 2700 яхӑн ҫын рабочи профессине алла илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки ҫула тухакансен те, транспортпа ҫӳрекенсен те яланах астумалла. Пӗр самантра хӑрушӑ инкек сиксе тухма пултарать. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ӳсӗр водитель, ҫул урлӑ каҫакан тимсӗрлӗхӗ, водительсем пӗр-пӗрне хисеплеменни, палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнманни тата ытти те. Ун пирки Иван Моторин премьер-министр ертсе пыракан правительство комиссийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх автоинспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫул-йӗр ҫинче 2000 яхӑн инкек сиксе тухнӑ. Пурнӑҫран 245 ҫын уйрӑлнӑ, 2406-шӗ суранланнӑ. Ҫул ҫинчи инкексен тӗп сӑлтавӗ – пӗр транспортпа тепри ҫапӑнни. Вӗсем ыттисемпе танлаштарсан 40% ытларах. Ҫынна ҫапса кайнӑ тӗслӗхсен шучӗ чакнӑ. Ҫавӑн пекех ларура саккас автобусӗсен айӑпӗпе пулакан йывӑрлӑхсене те сӳтсе яврӗҫ. Вӗсен. Автобуссенче пассажир ытла нумаййипе тата хулара маршруткӑсем чылаййипе инкексем час-часах пулаҫҫӗ. Ҫавна май 2014 ҫулта республикӑра тӑхӑр хутчен автобус, виҫӗ хутчен тахограф рейдсене ирттернӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗрте пулса иртекен инкексен вӑхӑтӗнче оперативлӑ службӑсемпе пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тата тимлӗрех ӗҫлемеллине асӑрхаттарчӗҫ канашлура. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхсен шайӗнче те ку ыйтӑва тимлӗн сӑнаса тӑмалла. Сывлӑх сыхлав министерстви коллеги ларӑвне ирттерчӗ. Халӑха медицина пулӑшӑвӗ парассине лайӑхлатмалла, ҫынсен пурнӑҫ шайӗпе пахалӑхне ӳстерессине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Тӗп шухӑш ҫакӑ пулчӗ. Сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарас тесе юлашки ҫулсенче сахал мар тунӑ. Ҫакӑ куҫ умӗнчех. Пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ яла ҫитни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑнипе виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ хута яма палӑртнӑ. Медицина аталанӑвне тата пурнӑҫ шайне хак паракан тӗп кӑтарту – ҫуралакансен йышӗ тата пурнӑҫ тӑрӑшшӗ. 2014 ҫулта ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Пӗлтӗр 234 пине яхӑн ҫын диспансеризаци витӗр тухнӑ. Ҫакӑ чирсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Ялти ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме меллӗрех пултӑр тесе куҫса ҫӳрекен комплекссен ӗҫне йӗркеленӗ. Ларура пӗтӗмлетӳсем тунӑ май малашнехи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Социаллӑ тӑнӑҫлӑха упрамалла. Кашни ҫыннӑн паха медицина пулӑшӑвӗпе усӑ курма май пулмалла. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫыннӑн спортпа туслӑ пулмалла. Ӑна валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ултавлӑ ӗҫсенчен чи курӑмли – финанс пирамиди. Ҫак мелӗн историйӗ темиҫе ӗмӗр тӑсӑлать. Ҫапах та халӑх шанӑҫӗпе усӑ куракансем хальхи вӑхӑтра та сахал мар. Чӑваш Енри финанс пирамидине йӗркелекен компанисене республикӑри Шалти ӗҫсен министерстви, прокуратура сӑнасах тӑраҫҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Пине яхӑн укҫа хывакана улталаса 300 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку ӗнтӗ республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен кооперативсемпе компанисен пӗлтӗрхипе кӑҫалхи ҫулӑн ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗ. Шулӗксем ҫакӑн йышши схемӑпа ӗҫленӗ. Пысӑк укҫа пухӑнсанах компанисем ҫынсен хывнӑ укҫи-тенкипе ҫухалнӑ. Нумаях пулмасть акӑ Минизайм текен компани те ӗҫлеме чарӑннӑ. Тул енчен алӑка питӗрнӗ, компани ятне ҫырнӑ хӑма та ҫук. Юлашки уйӑхра республикӑн тӗп хулинче финанс пирамидине йӗркелесе ӗҫлекен сакӑр организаци ертӳҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ йӗрке хуралӗ ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе ӗҫлет. Финанс пирамиди кӳнӗ сӑтӑра ҫакланас мар тесен Чӑваш прокуратури пысӑк тупӑш шантаракан компанисене укҫа хума васкамалла мар тесе асӑрхаттарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. Республикӑри сатирӑпа кулӑш журналӗ «Капкӑн» тухма пуҫланӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ юбилее Хыпар издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсемпе вулакансем Красноармейски районӗнче паллӑ турӗҫ. «Капкӑн» журнал пирки чӑвашра пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл обществӑри чи ҫивӗч темӑсене, ҫынсен сивлек енӗсене пичетленӗ. Вӑхӑт витӗмӗпе журнал паян та малалла аталанать. Анчах вулакансемшӗн вӑл малтанхи пекех кӑсӑк. Паллах, журнал тематики те улшӑнса пырать. Эпир ытларах чухне политика темисемпех ӗҫлеместпӗр. Халӑхӑн йӑла-йӗрке, кӑмӑл-сипет тӗлӗшпе ҫыхӑннӑ статьясем, ытти кулӑш материалӗсем, критикӑллӑ статьясем те пирӗн журналта час-часах пичетленеҫҫӗ. Халӑх ӑна вуласа вулани, журнала юратса вулани сисӗнет. Пирӗн шанчӑклӑ вулакансем пур. Капкӑна республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти регионти чӑвашсем те ҫырӑнса вулаҫҫӗ. Ҫапах та хаҫат ҫуралнӑ кунне шӑпах Трак тӑрӑхӗнче ирттерме йышӑннӑ. Кунта ҫуралса ӳснӗ Капкӑнӑн тӗп редакторӗ пулса чылай ҫул хушши ӗҫленӗ Яковлев Таймак. Кунта паян ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ Капкӑн журналӑн обществӑллӑ корреспонденчӗсем. Вӗсем пӗрре ҫеҫ мар, иккӗ ҫеҫ мар. Вот. Ҫулран ҫул Капкӑн камитлӗ ӳкерчӗксемпе тата статьясемпе пурнӑҫ йӗркесӗрлӗхӗпе кӗрешет. Карикатуристсем те шӑпах ҫак журнала пула пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Хума Ҫеменӗн, Кифор Ваҫанкка, Леонид Агаков, Хветӗр Уяр тата ыттисем те авторсен йышӗнче пулнӑ. Паян журналпа тачӑ ҫыхӑну тытакансене уявра хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Общество корреспонденчӗсем журнал малашне те интереслӗ пуласса, унӑн тиражӗ ӳсессине шаннине пӗлтерчӗҫ. Ҫак ӗҫе хӑйсен тӳпине хывма хатӗр вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнерпе графика факультечӗн деканӗ, Раҫҫейри художниксен пӗрлешӗвӗн членӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Анатолий Данилов ҫак кунсенче 60 ҫул тултарчӗ. Унӑн пултарулӑхӗпе ӳнер музейӗнче Сенкер тӳпе айӗнче паллашма май пулчӗ. Унта шӑпах ҫакӑн пек ятпа курав уҫӑлчӗ. Анатолий Данилов сенкер тӳпе айӗнче курава виҫҫӗре яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене натюрморт, пейзаж тата ытти жанрсемпе усӑ курма хатӗрленӗ. Кашни ӗҫрех чӑваш чунӗ, тӑван тавралӑх илемӗ сӑнарланнӑ. Ӳнерҫӗ хавхалану тупас тӗллевпе Атӑл тӑрӑхӗнче Чӑваш Енре нумай ҫӳренӗ. Ман шутпа, вӗсем куракансене килӗшме кирлӗ. Вӑл ӗҫсене чунтан чӗререн тунӑ ӗҫсем. Художник чунтан чӗререн тусассӑн ҫав ӗҫсене пӑхакан ҫын та ҫавна ӑнланма пултарать. Вӑл пӗлет, художник вӗсемпе ӑнланмалла чӗлхепе калаҫать. Манӑн чӗлхе вӑл краска чӗлхи пулать, тепре вара калапра вара та куҫпа курмалли вара ҫав япаласем. Ҫавӑн тӑрӑх вара манӑн картинӑсем кунта тӗрлӗрен мӗнле калас жанрсенче тунӑ ӗҫсем вара ҫынсене килӗшсе вӗсен чунне хӑпартма пултараҫҫӗ ҫӳлерех. Ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗсенче ытларах ӑшӑ сӑрӑсемпе усӑ курать. Картинӑсенче хӗвел ҫутипе уй-хир чечекӗсем сӑнарланнӑ. Ӳнерпе графика факультетӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра Анатолий Данилов ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑка тавралӑхри илеме курма вӗрентнӗ. Унӑн студенчӗсем нумайӑшӗ паян пысӑк ӑстасем. Анатолий Данилов ҫулсерен куравсем ирттерет, ӗҫӗсене музейсене тӑратать. Вӑл Раҫҫейри тата ют ҫӗршыв форумӗсене хутшӑнать. 30 ҫул хушшинче вӑл Германире, Венгрипе Финляндире 35 курав йӗркеленӗ. Ӑстаҫӑ 3000 ытла картина ӳкернӗ. Вӗсем чылай музейпе коллекционерсен пухмачӗнче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Шупашкара Раҫҫей юрӑҫи Марина Девятова килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн телерадиокомпанинче тата Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче пулчӗ. Марина Девятова тӗрлӗ фестивальпе конкурссен лауреачӗ. Эстрадӑра халӑх юррисене паянхи кӗвӗпе шӑрантарнипе палӑрнӑ. Шупашкарта вӑл иккӗмӗш хут. Хальхинче ҫӗнӗ программӑпа. Вӑл пӗчӗк спектакль евӗр. Ҫак концерта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Марина Девятова пирӗн телекомпание те килчӗ. Тӑван радион ӗҫлӗ апат кӑларӑмӗнче интервью пачӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра халӑх юррисене шӑрантарасси ҫамрӑксен хушшинче сарӑлсах пырать. Хӑй вӑл аппӑшӗпе пӗрле пӗчӗклех концертсем лартнӑ. Асламӑшӗпе аслашшӗ хӑнана килсен вӗсене концерт лартса панӑ. Халӑх юррисене вара ун чухнех килӗштернӗ. Ӑна ашшӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Владимир Девятов вӗрентнӗ. Халӑх юрри сиплет. Вӑл халӑх пурнӑҫне, историне сӑнлать, тет юрӑҫ. Марина Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулӗнче те пулчӗ. Паллӑ юрӑҫ вӗренекенсемпе ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗ. Вӑл Мускавра Дмитрий Шостакович ячӗллӗ музыка шкулӗнче хор дирижерне вӗреннӗ. Ку енӗпех аслӑ пӗлӳ илнӗ, музыка енӗпе 15 ҫул пӗлӳ пухнӑ. Аспирантурӑра вӗренсе ҫамрӑксене ӑс пама та сӗннӗ. Анчах Маринӑн сцена ҫине тухас туртӑмӗ ытла пысӑк пулнӑ. Шупашкар юрӑҫисене вӑл хӑйсен пултарулӑхне ӗненме, тӗллев патне ӑнтӑлма тата пӗрмай вӗренме чӗнсе каларӗ. Марина Девятова тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче куракана хӑйӗн хитре сассипе тыткӑнланӑ. Германипе Итали, Франци, Болгари, Латви, Эстони, АПШ, Кӑнтӑр Корея, Китай, Лаос, Вьетнам, Монголи залӗсенче ӑна хапӑлласах йышӑннӑ. Маринӑн кашни концерчӗ чун уявӗ. Унта чӗрӗ сасӑпа юрлать вӑл. Раҫҫей ҫӑлтӑрӗн концерчӗ паян трактор тӑвакансен культура керменӗнче 19 сехетре пуҫланать. Хӑйӗн пултарулӑхӗ пирки тӗплӗнрех Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнчи «Каҫхи тӗлпулу» кӑларӑмра каласа парӗ вӑл. Августа Уляндина пултарулӑхри йывӑрлӑхсем пирки те, паянхи эстрада пирки те ыйтса пӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Евгений Анисимов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.